Тап сулуума, айфон сулуума комментарияга жазып кетемиз. 21-чи кіші район, екі ханалы квартира сатылады. Университетке жақын деп айтылады. 10-шы дом Эдисонның арты болады. Аш болсаңыз Эдисонға барып, ауқатланып келіп жата береді. Студенттер үшін әжайып, жас қожалықтар үшін да әжайып вариантлардың бірі. Кондиционер және бір-екі затлары бар, халат деп отырыпты. Бұл айфон гиф конкурста ұтып алуыңыз мүмкін, ямаса осы үйді сатып алсаңыз ұтып алуыңыз мүмкін. Біздердің гиф конкурсымызда қатынасуға мұрат етіп қаламыз. Мінекей Real School, мінекей осы жерде балаларыңызды білім берсеңіз болады. Зор вариантлардың бірі жеке мектеп есапланады. Жақсы істеп тұрды бұны. Леонардо дейді, бұл қымбат ремонт. Мінекей былай көрсетеміз и былай көрсетеміз. Қаплары жақсы, сондай кең бір несі болады. Абойлар әжайып. 230 миллион пайғаз бар дейді. Мінекей сондай кең балконы болады. Мінекей бір бөлме есабы кең екен. Опа, кіре берісі. Ох, мінекей тазалық буыны. Мына айфонды тезірек құтыла қойсам жақсы болар еді. Қатынасып ұтып ала қойыңызшы, таусайық тезірек гиф конкурсты. Сондай 230 миллион келесіміз. Квартираны сатып алу үшін 97 кодымен 561 24 14 номеріне байланысыңыз керек болады. 10-шы дом, ортадағы подъезд, 4-ші этаж. Видеоны университеттің қасынан арзан квартира сатып алажақ достарымызға жіберіп қоямыз. Студент балалары қызларына әпере жақ ата-аналарға жіберіп қоямыз. Бір жылық контрактын төліп беруге таярмыз. Оның үшін гиф конкурсқа қатынасып, әуметін сынап көресіз. Кейінгі видеоларда көріскенше, сау саламат боласылар.